Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан Саха сирэ. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ үлэтин саҕалыыр, мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолабын. Туруҥ туойуҥ уһуктуҥ, кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сонуннаах буоллун, халандаарга от ыйын төрдүс күнэ, сэттиэлэбит күнэ чөл күн, бээтинсэ буолар. Өссө биир үлэ күнэ үүннэ. Бука бары туруу үлэһит дьоммутугар-сэргэбитигэр, биир дойдулаахтарбытыгар үчүгэй, таһаарыылаах, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онтон сынньалаҥҥа сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар ааттаах үчүгэй сынньалаҥы бүгүҥҥү сарсыарданы биһиги ханаалбытын, биһиги биэриибитин кытта бииргэ көрсүҥ, туох баар санаабыт санааҕыт барыта олоххо киирдин уонна эппиккэ дылы дьоҥҥо-сэргэҕэ үөрүүнү тарҕата, сырдыгы үллэстэ сырыттахха бэйэбит олохпут эмиэ уон оччонон дьоллоох уонна соргулаах буолуоҕа. Биһиги быһа бииргэ үлэлии турарбытын санатабын. Куйаар ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ бэйэҕит истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быыс буллахпына ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммин. Онтон бу күҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 13 градус сылаас этэ, күнүскү бириэмэҕэ 23 градус сылаас буолуо диэн сабаҕалыыллар. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 14, күнүскү бириэмэҕэ 20 градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 10, күнүһүн 19, Бүлүү сүнньүнэн бу сарсыарда 12, күнүскү бириэмэҕэ 17, Өлүөнэ алын тардыытынан 9, күнүскү бириэмэҕэ 18, арҕаа улуустарга 13, күнүскү бириэмэҕэ 21, Халыма-Дигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 7 буоллаҕына күнүһүн 26 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥы улуустарыгар сарсыардааҥҥы туругунан 2 градус сылаас, күнүскү бириэмэҕэ 15 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда үс, онтон күнүскү бириэмэҕэ 11 градус сылаас буолуо диэн этэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 15 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 737 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускай куоракка 21 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Күнү көрөөччүлэрбит онтон күн бүгүн бука барыбытыгар сүрдээх улахан суолталаах күн буолар. Нерюнгри улууһугар сүрдээх үчүгэй үрдүк таһымҥа олоҥхо ыһыаҕа үөрүүлээх арыллыыта бүгүн буолаары турар. Хайаан даҕаны көтүппэккэ биһиги ханаалбытыгар көрөөрүҥ 11 чаастан Саха ханаалыгар Олоҥхо ыһыаҕын арыллыытын. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Өккөт Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Суол быраабылатын кэһии ыстараабыгар биэһун бырыһыаннаах чэпчэтиини төнүннэрэр туһунан сокуон барылын Госдумаҕа киллэрдилэр. Онон ыстарааптанааччы сүүрбэ хонук иһигэр бу суумма аҥарын эрэ төлүүр буолуон сөп. Санатан эттэххэ, бу сылтан чэпчэтиилээх кэрчиги сүүрбэттэн 30 хонукка диэри уһаппыттара. Онтон чэпчэтии биэһунтан 25 бырыһыаҥҥа диэри аччатыллыбыта. Нерюнгригэ Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар. Бүгүн өрөспүүбүлүкэтээҕи тэрээһин үөрүүлээх арыллыытын сиэрин-туомун биһиги ханаалбыт күнүс 11 чаастан быһа эфиргэ көрдөрүө. Быйылгы Олоҥхо ыһыаҕар барыта холбоон 70-тан тахса тэрээһин ыытыллара былааннанар. 26 оройуонтан 2 тыһыынча кыттааччы, дойду араас муннугуттан 15 тыһыынча ыалдьыт, ол иһигэр 25 оройуонтан 2 тыһыынча киһи кэлэрэ күүтүллэр. Ааспыт күн күрэхтэһиилэр маҥнайгы түһүмэхтэрэ саҕаламмыта. Аммаҕа Таатта улууһугар ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларыгар кыттар спортсменнар алгыс сиэригэр-туомугар кыттыыны ыллылар. Кыыс Амма айылҕатыттан көрдөһөн күүс-уох ыллылар, ыраастаныы, арчыланыы сиэригэр кыттыстылар. 22 төгүлүн ыытыллар Манчаары оонньууларыгар Амма улууһун хамаандатыгар 72 быһый атахтаах, кыраҕы харахтаах спортсмен сүүмэрдээһини ааһан кыттыыны ылыаҕа. Кинилэр истэригэр аан дойду чемпионнара Анатолий Баишев, кини оҕолоро Егор, Татьяна Баишевтар, Дмитрий Неустроев, Дыгын оонньуутун кыайыылаахтара Леонид Филиппов, Борис Движков, онтон да атын биллэр-көстөр спортсменнар улуустарын чиэһин көмүскүөхтэрэ. Биһиэхэ уопсайа 10 путевка бар. Но гынан баран киһитин ахсаана 72 буолар. Тоойто хорох көрүҥнэргэ үстүү үүн путевканы ылаллар. Ол иһин оннук биир спортсмен иккиин көрүҥҥэ кыттар буолла. Оттон туох баар көрүҥҥэ барытыгар ыллыбыт путевканы. Тоҕорох, конечно, биирдии иккилии киһи баар да буолар. Биирдэ көрүҥҥэ хаалбатыбыт, барытыгар ыллыбыт. Киисэргэ бэлэммит. Оннуттан бу сэттис чыһылаҕа айанныахпыт. Оннуттан командабыт 12 чыһылаҕа толору барытын күрэхтээн хаамай түмүктүүр көрүҥмүт многоборье. Бүгүҥҥүттэн Дьокуускайга норуоттар икки ардыларынааҕы ахсыс киинэ бэстибээлэ саҕаланыаҕа. Тэрээһиҥҥэ Россия уонна сэттэ тас дойду көрөөччү киэҥ сэҥээриитин ылбыт киинэлэрин көрдөрүөхтэрэ. Бэстибээли арыйыы үөрүүлээх сиэригэр-туомугар Саха тыйаатырыгар киириигэ кыттыылаахтар кыһыл көбүөрүнэн хаамыахтара. Киинэҕэ сылдьыы төлөбүрэ суох, бэстибээл чэрчитинэн ханнык киинэлэр көстөллөрүн, итиэннэ миэстэ уурдарыыны киинэ тыйаатырдарын каассаларыгар эриэн билсиэххитин сөп диэн тэрийээччилэр иһитиннэрэллэр. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Эсэтигүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит манна куйаар ситимҥэ наһаа үчүгэй иһитиннэриилэр кэлэллэр. Саргылаах Сахабыт сиригэр Дуорайда оһуохай эрдэттэн күүтүүлээх күммүтүн ыһыаҕы айхаллаан көрүстэ бар дьонум диэн Петр Иннокентьевич суруйар, наһаа үчүгэй хоһоон суруйан ыыппыт эбит. Махтал буолуохтун. Уонна Ньурба Маалыкайыттан биһиэхэ суруйаллар. Үүммүт үтүө күнү биһиги эти-хааны чэбдигирдэн көрсөбүт диэн ыыппыттар. Наһаа үчүгэй видео, коллаж буолан тахсыбыт. Онтон биһиги саха дьоно-сэргэтэ былыр-былыргыттан күн-дьыл туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт. Дьэ бу кэлэр күннэргэ, өрөбүллэргэ кэлэр сэттиэлэ саҕаланыыта күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕай? Биһиги ытыктыыр киһибит Тарас Лукич Тарасов бэйэтин билгэтин эйиэхэ таһаарар көрөбүт. Үтүө сардаҥа телевизоры көрөөччүлэр бастан туран Иэйэхсит Хотун сылынан уонна от ыйа Аан Алахчы Хотун ийэбит ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Быйылгы сайыммыт соҕуруу да Сибииргэ уонна хоту биир тэҥ буолла. Ол курдук аны Североатлантическай диэн циклон барыбытын сабардаан тымныылары аҕалла. Ол түмүгэр икки төгүллээн хаһыҥнар түһэ сырыттылар. Аны өтөрүнэн бэс ыйыгар ардаабат ардах кэлэн түстэ. Дьэ бу күммүт активноһа 2025 саҥа сыыкылга киирбитинэн буолар. Бу ыйга от ыйын 14 күнүгэр диэри икки ардах баар. Онно былааннаан үлүмнэһэн оттуурга саамай табыгастаах кэмнэр буолуохтара. Үчүгэй күннэри куоттарымыахха, онтон от ыйын 16 күнүттэн ардахтар күннэрэ саҕаланар. Онон оттуурга уустук буолуо. Былырыыҥҥытын холоотоххо от ыйа ат ханна баҕарар улахан ардахтаах буолсу. От ыйын биэс күнүттэн 10 күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга дьэ субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 12-11, күнүһүн 21-17, Онтон кэлэр сэрэдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥэ 4-10-14, күнүһүн 23-18 градус буолар. Уонна илин эҥэр улуустарга субуота күн быстах ардахтаах уонна бэдиэнньик күн быстах ардахтаах уонна оптуорунньук күн улахан ардахтаах буолуоҕа. Киин улуустарга бу субуота арыгыга түүҥҥэ өттүгэр 12-11, күнүһүн 23-18 градус лаас буолуо. Оттон сэрэдэ уонна сэппиэр күн түүнүн 12-13, күнүһүн 22, 21 градус буолар уонна киин улуустарга субуота күн быстах ардахтаах, өрөбүл күн улахан ардахтаах. Бүлүү улуустарга бу субуота арыгы түүҥҥэ өттүгэр 8-9, күнүһүн 17-16 градус буолар. Манна тоҕо эрэ улаханнык сөрүүкүтүйбүт, күнүскү да. сарсыарда түүҥҥү өттүгэр, сэрэдэҕэ чэппиэргэ 11-12, күнүһүн 18, 15 эрэ кыраадыс буолар. Дьэ уонна Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуотаҕа сөкүүндэҕэ 11 миэтэрэлээх уонна бэньиэньиккэ сөкүүндэҕэ 12 миэтэрэлээх улахан тыаллар түһүөхтэрэ. Соҕуруулар хаалуустарга Соҕуруулар хаалуустарга субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 12-9 градус күнүһүн 16-17 градус онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10 19 градус, күнүһүн 19 21 градус сылаас буолуоҕа. Сөҥүүтэ суох. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 7-6 градус буолар, күнүһүн 14-18, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-19 градус буолар, күнүһүн 24-23 градус буолар. Өймөкөөҥҥө ааспыт нэдиэлэҕэ ардахтаах этэ, билигин даҕаны бу субуота күн күүстээх ардахтаах, өрөбүлгэ бэньиэнньиккэ быстах ардахтаах уонна сэрэдэ күн эмиэ күүстээх ардахтаах буолуоҕа. Дьаҥ улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 6-9 градус, күнүһүн 16-17 градус, сэрэдэ уонна чэппиэр күн 16-17, күнүһүн 22-29. Дьэ уонна Дьааҥы улуустарга бу субуотаҕа сөкүүндэҕэ 11 миэтэрэлээх эмиэ улахан тыал түһүөҕэ. Уонна тобу Дьааҥы эҥэр улуустарга ити көрбүккүт курдук бу субуота өрөбүл күн 6-9 эрэ градус буолар. Ити Атлантическай цикломмут охсуута буолар. Халыман дигир улуустарыгар. Халыман дигир улуустарыгар дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 10 уонна сэттэ буолар, күнүһүн 8 10 14 эрэ градус буолар. Онтон сэрэдэ чэппиир күн түүҥҥү өттүгэр 15 17, күнүһүн 15 26 градус буолар. Дьэ уонна Халыман дигир улуустарыгар эмиэ даҕанан бу хатаҕалаата диэн диэххэ сөп. Субуота өрөбүл күн күүстээх ардахтар буолаллар уонна среда уонна чэппиэр күн эмиэ ардахтаах буолар. Арктика эҥэр улуустарга. Арктика эҥэр улуустарга дьэ бу эмиэ сөрүүн диэн этиэххэ наада тымныы 2-3 градус сылаас буолар түүҥҥү өттүгэр күнүһүн 5-4 градус онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9-8 күнүһүн 10 уонна 9 градус буолар. Онон дьэ бу Арктика эҥэр улуустарга тымныйбыта биллэр. Онон билигин тымныыбыт симмииритинтэн дьайа турар. Дьону күммүтүгэр оттон симмиир эстилэрбит бааллар. Уонна бу эстиилэрбиттэн симмиир улааталлар да кыччыыллар даҕаны. Манна тордук куһаҕан күннэн өрөбүл уонна понедельник күн буолан манна түөрт бааллаах эстии буолар. Уонна кэлэр пятница уонна суббота биир нэдиэлэдээҕи бу этэбин. Онон кэлэр пятницаҕа субботаҕа уонна бу баскыһыанньаҕа уонна понедельникка сэрэнээрин Ыраатыман, чугас сылдьын, онто аты күннэргэ барыахха-кэлиэххэ сөп курдук. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Арко мебельнай компания профиль улахан партията кэлбитинэн сибээстээн перегородкаларга акция биллэрэр. Перегородканы бастакы төлөбүрэ суох, бырыһыана суох, рассрочкалаах уонна 10 бырыһыан подвесной аннарга скидкалаах сакаас Үтүө күннэн! Саха сирэ хаһыат бүгүҥҥү нүөмэрин билиһиннэрэбин. Үрүҥ тунах ыһыахпытыгар саха дьоно-сэргэтэ бары маанымсыйан, сахалыы таҥнан-симэнэн түһүлгэҕэ киирэбит. Арай быйылгы ыһыахха сахалыы таҥныбыт ыттар дьону сөхтөрдүлэр. Төрүт өбүгэбит оһуорун ыт таҥаһыгар түһэрии, ыкка халадаай кэтэрдии сиэргэ баппат дьыала буолбатах дуо? Бу тула үгүс дьон санаатын үллэһиннэ, үгүстэр маннык быһыыны сүөргүлээтилэр. Бу туһунан Саха сирэ хаһыат бүгүҥҥү нүөмэригэр ааҕыҥ. Өлүөнэ муостата илин эҥээргэ үктэнэр сиригэр билигин далааһыннаах археологическай үлэ бара турар. Манна археологтар олус элбэх туой иһит үлтүркэйдэрин буллулар. Барыта атын-атын ньыманан оҥоһуллубут уруһуйдаммыт үлтүркэйдэр. Билигин хаһыыларга бүонча киһи үлэлии сылдьарын туһунан суруналыыс Антонина Эверстова суруйда. Хаһыат бүгүҥҥү ыалдьыта Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа Борис Дюшков. Борис оонньууларга төрдүс сылын кыттыбытын, инники былааннарын, дьиэ кэргэнин, төрүччүтүн үөрэтэрин туһунан кэпсээтэ. Итэҕэлгэ эрэлим күүстээх, сиэри-туому анаан тутуһабын, айылҕа оҕотобун, бултуурбун сөбүлүүбүн диэн суруналыыс Елена Потоцкая кэпсээтэ. Дьон туһа диэн сороҕор тус олохторун да умнан туран үлэлии-хамсыы сылдьар дьон баар буолааччылар. Биир оннук киһинэн волонтер Аида Макарова буолар. Кини 2022 сыллаахха байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан ким да соруйуута суох бэйэтин ис санаата батарбакка. Тута госпиталларга сылдьан саҕалаабыта. Бастаан байыастарга бэрэски астаан илдьэр, дьиэ аһан таһар этэ. Аида Макарова туһунан суруйууну бүгүҥҥү хаһыакка сэргээн ааҕыҥ. Бу уонна да атын суруйуулар Саха сирэ хаһыат бээтинсэтээҕи нүөмэригэр таҕыстылар. Көрсүөххэ диэри. Бэрт сотору кэминэн ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһуйуллубут Таатта ытык сиригэр Манчаары оонньуулара дьону-сэргэни түмэн улахан тэрээһиннэригэр ыҥыраллар. Бэрт сотору кэминэн бу күөх экранынан даҕаны Таатта сиригэр даҕаны тиийэн көрүөхпүт-истиэхпит. Ким бастыҥтан бастыҥ аакка тиксэрин бастакыннан көрөммүт, сэргиэхпит. Онтон бу күннэргэ от ыйын ахсыс күнүгэр бу Ытык Күөлгэ буолар Манчаары оонньууларыгар анаан-минээн спортивнай экипировка уонна мэтээл сүрэхтэниитэ буолан ааста. Онуттан биһиги официальнай экипировканы сүрэхтэниигэ устар бөлөхпүт үлэлээтэ, көрдө-иһиттэ, салгыы кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Түөрт сылга биирдэ ыытыллар Саха сирин Олимпиадатын кыайыылаахтара уонна бириистээх миэстэҕэ тиксэр спортсменнар мэтээллэрэ сүрэхтэннэ. Сахалыы сайбаччы таҥныбыт оҕолор саалаҕа мэтээллэри тутан киирдилэр. Наҕараадалыыр атрибутиканы дизайнер Вячеслав Мартынов толкуйдаабыт. Мэтээл иннигэр үрүмэччи маҕан аттаах Манчаары Баһылай кэлин өттүгэр оонньуу эмблемата ойууланна. Основной медаль бар, улахан. Средний диэн бар, средний диэн үс, үс көрүҥҥэ биэрэллэр. Ол аата сүүрүү, северный многоборье уонна национальный многоборье. Ону таһынан тренердэргэ туспа үөрэбит уонна абсолютка медаля бар. Абсолютка медальбит 315 грамм, чемпионскай медальбит 300 грамм. Быйылгы оонньууга муҥутуур кыайыылаах аатын ылар спортсменнарга ураты мэтээл олохтонно. Манчаары спартакиадатын көрүҥнэрин бэлиэтиир 11 күлүмүрдэс таастаах сотору кэминэн наҕараада кыайыылаахтар түөстэригэр күлүмнүү оонньуоҕа. Форма главного судейского комитета. Формабыт биһиэнэ уруккуттан единий туохтаах стиллээх именно дьүһүннэринэн. Холобур, улахан массовкаҕа скаут ыраахтан көһүннүн диэн кыһыл дьүһүннээх, семи күөх дьүһүннээх, тоҕо дэгэмэ ыраахтан массовка көһүннүн диэн. Ону таһынан судейство уонна организатор бар. Биир кэлим форма буоларын курдук өҥнөрүнэн араастаһар, аныгы технологиянан оҥоһуллубут материалы туһаннылар, уратыбытын бэлиэтиир оһуору дьарҕааны түһэрдилэр. Манчаары оонньууларыгар диэри үс күн хаалла. Икки хонуктаата тахаммыт тэрийэр кэмитиэт тахсан Таатта улууһугар үлэ хаамыытын түмүгүн тутуспуппут. Спортивнай объектэри көрбүппүт, дьон түһэр уонна аһыыр сирин көрбүппүт, истибиппит уонна уопсай түмүгүнэн Манчаары оонньууларыгар Таатта улууһа бэлэм диэн түмүккэ кэлбиппит. Онон Манчаары оонньуулара диэн спортивнай күрэхтэһиитин таһымынан өссө биһиги норуоппут төрүт көрүҥнэрин, төрүт культураларын, тылын-өһүн инники көлүөнэҕэ тириэрдии буолар. Саха дьоно былыр-былыргыттан ыһыахтарга бастыҥ боотурга мүһэ туттараллара. Ол үтүө үгэс сиэринэн хамаанданан кыайыылаахтарга хорҕолдьун уонна сибиниэс материаллартан оҥоһуллубут 7-8 киилэ ыйааһыннаах мүһэ быһыылаах эксклюзивнай кубогы аан маҥнайгытын туттарыахтара. Евгений Егорова, Дьулус Иннокентьев, Саҥа күн. Дьэ ити курдук, Манчаары оонньууларыгар күн-түүн бэлэмнэнии сүрдээх тэтимнээхтик ыытылла турар уонна саамай сүрүнэ спортсменнарбыт сүрдээх үчүгэйдик долгуйбаккалар бэйэлэрин үчүгэйдик көрдөрдүннэр диэн баҕа санаабытын тиэрдиэххэйиҥ, ким күүстээх, ол кыайдын. Уонна бу спортивнай эрэ тэрээһиннэринэн муҥурдаммакка Ытык Күөлгэ сүрдээх үчүгэй култуурунай тэрээһиннэр эмиэ киэҥ далааһыннаахтык ыытыллаары тураллар. Олортон биирдэстэрэ Гурий Турантаевка анаммыт сүрдээх үчүгэй быыстапка туруоҕа. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Быыстапка тэрийээччитэ, Хотугу сулус оҕо телерадиоакадемиятын салайааччыта, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Татьяна Афанасьевна Гоголева. Үтүө сырданан. Уонна Гурий Турантаев Бороҕон оҕонньор кыыһа, норуот эмчитэ Екатерина Гурьевна Турантаева. Үтүө күнүнэн. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттар. Онтон дьэ бу Гурий Турантаев кырдьык саха дьонун ытыктабылын, сүгүрүйүүтүн ылбыт биир чулуу киһибит буолар буллаҕа дии. Айылҕаттан айдарыылаах үгүс элбэх киһини атаҕар туруорбут, оннуттан сүрүннээн бу спортсменнарга күүс-көмө буолбут киһи буолар. Дьэ, Татьяна Афанасьевна, кэпсэтиини эйигиттэн саҕалыахха диэн этиилээхпин бу быыстапка ааптара буолаҕын, уоннаттан бу быыстапка үгэскэ кубулуйбут эбит. Онтон бу биһиги Сахабыт сиригэр бу күннэргэ сүрдээх элбэх сүдү история хаалар тэрээһиннэр буола тураллар. Ол курдук билигин биһиги Нерюнгрибытыгар Олоҥхобут ыһыаҕа үлэтин-хамнаһын саҕалаан дьон-сэргэ болҕомтотун тарта. Онтон болох аҕыйах хонугунан биһи сахабыт норуотун Меккадан аатырар духовнаспыт киинэ Таатта иригэр сүрдээх долгутуулаах эмиэ саха норуотун күүһүн-уоҕун көрдөрөр спортсменнар түмсүөхтэрэ. Манна биллэн турар бу сахабыт норуотун талааннаах дьонноро бээлэрэ эрэ уһулуччу тахсан кэлбэттэр. Ханнык баҕарар талаан киһи айылҕа көстүүтэ буолар. Биһи быыстапкабытын Гурий Иванович юбилейдаах сааһыгар алта сыл анараа өттүгэр айылҕа кэрэтэ аан дойду тутула диэн ааттааммыт таһаарбыппыт. Ханнык баҕарар киһи командалаах эрэ буоллаҕына үлэтэ-хамнаһа тахсар. Мин бастаан 2000 сыллардаахха Гурий Иванович туһунан үс биэриини таһааран турабын. Онно туруккаттан да истэр этим. Гурий Турунтаев Бороҕон оҕонньор диэн дьон-сэргэ олох сэҥээрэр киһитин гипсэлээх тиийэн баран бэйэлэрин атахтарынан хааман тахсар дьоннору элбэхтик истэн, үөрэтэн куруук сэҥээрэр этим. Уонна оттон киэҥ туттан этиэхпин баҕарабын, аан бастакы журналистартан миэхэ көҥүллээбитэ кини биэрии таһаарарбын. 70 сааһым аастым, онон чэ бу Василий Босиков дьоҥҥо-сэргэҕэ таххыаххын наада, билиигин үллэстиэххин наада диэбитэ диэн интервьютун хаалаабыта. Чо ол иннинэ олох тахсыбат. Ол иннинэ олох тахсыбат, оттон дьон бэйэтэ суруйар, махтанар гынан баран кини бэйэтэ интервьюгун олох биэрбэтэҕэ. Вот. Кэлин Наталья Михалева Саяҕа уонна Иван Ушницкайга эрэ. Чэ, биһи үс журналист улаханнык кинигэ төлөлөөбүт дьоннорбут. Бу выставкабытыгын выставкабытыгар биллэн турар бу бэйэтин дойдутугар баар Бээрийэ культуратын үлэһитэ, культура туйгуна Туяра Антоновна. Антоновна. Туяра Антоновна сүрдээх күүскэ үлэлэһэр биһиэхэ. Кини онно бэйэтин туһунан командалаах. Онтон ханнык баҕарар бу айыаххын, үлэлиэххин баҕардаххына туох барыта ситимнээх буолуохтаах. Ол ситими барытын Гурий Иванович элбэх оҕолоох, оҕолоро бары көмөлүүллэр, ону сүрүннээччи, ону тутааччы, таһаарааччы Екатерина Гурьевна буолар. Кини дьиэ кэргэн архивариуһа, уонна оттон бу саха норуотун биир чыпчаал көстүүтэ биһиги талааннаах дьоннорбут буолаллар. Кини элбэх спортсмен эмтээбитэ, ол иһигэр олимпийскай чемпионнары. Бу олимпийскай чемпионкалар төһөлөөх элбэх сиргэ эмтэммиттэрэ буолуой, төһөлөөх көрдөрүммүттэрэ буолуой. Ол гынан баран кинилэр улахан спортка бу Гурий Иванович баар буолан дугунан төптөрү улахан аренаҕа тахсыбыттара. Дьэ выставкабытын Тааттаҕа үтэриэбит. Онно дьоттон сүрүннээн тиэйээччи, илдьээччи, барытын докумуону оҥорооччу, хаартыска сканердааччы, архивы булааччы бу Екатерина Гурьевна буолар. Дьэ Екатерина Гурьевна, баһалыста. Биһи Бээрийэҕэ олоробут, толор дьоммут онно олорбуттара. Эби эһээбититтэн саҕалаата аҕалыахпын баҕарабын. Турантаев Уйбаан Сэмэнэбис аадырыс оҕонньор диэн аадырыс учуутал диэн норуокка биллэр. Кини бэйэтэ эмиэ айылҕаттан алдьархай күүстээх, дьоҕурдаах, талааннаах киһибит уонна саха үөрэхтээхтэриттэн биир бастыҥнар, биир бастакылара диэтэхпинэ сыыспаппын. Бэйэтэ учуутал үөрэхтээх. Ити инньэ гынан киниэхэ Биһи кыра эрдэхпититтэн кини библиотекатын наһаа үчүгэй улахан библиотекалаах этэ. Ол библиотекатыгар араас дьэ доруобуйа да туһунан суруйуулар бааллар этэ. Туох баар дьэ били айылҕа туһунан игин барытынан баар этэ. Кини бэйэтэ эмиэ бөлүһүөк киһи эбит диэн бэлиэтии көрөбүн. Тоҕо диэтэргин кини били архивыгар көрдөххө киниэхэ туохтар ити Ленскэй ууга барыытын, тоҕуһун сылларга куобах мэнээҕин, куобах эстиитин игин барытын суруйан хаалларбыт эбит. Сөп уонна кини бэйэтэ учуутал киһи буолан бил элбэх баҕайы оҕону бэйэтэ интернеттэн интернет курдук тутан бэйэтигэр олордон эрэ үөрэппит игин онтукатын туһунан оҕолорун испииһэктэрин туһунан эмиэ баар кини архивыгар. Так уонна оттон биһи аҕабыт айылҕаттан уопсайынан айдарыта ол биир өттүттэн аҕатыттан эмиэ бэриллэр. Аҥаар өттүттэн көрдөххө кини ийэтинэн Чурапчыттан төрүттээх. Ону ийэтин өттүгэр урукку бириэмэҕэ дьахтары кыайан төрөөбөтөх дьахтары үөһэнэн даҕаны ылар түгэннэрэ бааллар эбит. Төрөтөр түгэннэри оҕотун уонна биир таай, таайа буолар буоллаҕа дии. Таайа Дьячковскай Степан диэн киһи кылыһыт диэн бу 70 сылларга өлбүт киһи. Ол киһи аһаҕас түбүркүлүөстээх киһини тугунан тылын аннынан хааннаан баран бу киһи хаанын амсайан көрөр эбит, ону хөп буолла диэн баран баттаан тарбаҕынан баттаан бистээх хаана тохтоон хаалар эбит. Уонна кини отоһут буолан, күүстээх отоһут буолан бу оттору үчүгэйдик билэр буолан кини. даже бу туохха хайамматах эбит, түбүркүлүөскэ сыстыбатах эбит. Оннук күүстээх төрүттэрдээх эбит биһиэҕэбит. Билигин оттон биһи бииргэ төрөөбүт алтыабыт. Үс улахан кыыс, үс кыра уол. Онтон дьарыктанар оҕолор баарбыт. Кыралаан дьарыктанабыт диэххэ сэмэйдик. Күүскэ буолбатах. Ол ата удьуор утума салҕанар. Удьуор удьуордаан ийэбит өтүнэн ыллахпытына ийэбит аҕата эмиэ эмчит эбит, эмиэ хотуурунан оһолломмут киһи хаана оломманы кыһа турдаҕына били үс тыл этэн баран тарбаҕынан баттаан кэбиспитэ онтуката хаана тохтоон хаалбыт түгэннэр эмиэ бааллар эбит кини били кинигэҕэ эмиэ киирбит эмчит Онон икки өттүттэн дьэ айдарылаах дьоннор олор кэлэннэр. Харитина Степановна Гурий Ивановичка айылҕаттан анаммыт Горнайтан төрүттээх, кылбаа маҥан күүстээх-уохтаах киһи Гурий Иванович 33 сааһыгар возрасте Христа кэргэн ылар. Софрон Даниловтары кытта биир төрүттээх. Биир төрүттээх. Биир сиртэн. Онон дьэ бу биһиги Тааттаҕа кэлэҥҥит айылҕа кэрэтэ аан дойду тутула диэн выставканы Гурий Турантаевы сэҥээрин диэн этиэхпитин баҕарабын. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар, бу сарсыарда наһаа үчүгэй тэрээһин буолаары турарын билиһиннэрбиккитигэр уонна кырдьык киһи истэ-истэ олоруон баҕарар, ол гынан баран сиһилии бу быыстапкаҕа тиийэн көрүөхпүт, сэргиэхпит. Махтал буолуохтун эһиэхэ. Сонуну халгыыбын, үтүө сарданар. Элбэх квартиралаах дьиэлэри олохтоохтук саҥардыы былааннаахтык барар. Дуогабарга олоҕуран быйыл 180 дьиэҕэ улахан өрөмүөн оҥоһуллуохтаах. Итинтэн биэһин биирэ Дьокуускай куоракка торумнаммыт. Холобур, Федор Попов уулуссатыгар 10 дробь 1 дьиэтин укулаатын бөҕөргөтөллөр, уолаттар таас түгэҕин көтүрэн ыраастаан баран, кумаҕы хайыр тааһы ылан, ыһан баран бетон кутуохтара. Ону таһынан 49 таас тирэҕи бөҕөргөтөллөр. Атын дьиэлэргэ кырыысатын уларыталлар, ититэр ситимнэрин уонна уу турбаларын тардаллар. Хапытаалын өрөмүөн Дьокуускайы таһынан Нерюнгрига, Мииринэйгэ уонна уонтан тахса улууска баран, кыстыкка үктэниэх иннинэ түмүктэниэхтээх. Капитальный ремонт уон көрүҥнээх. Уон көрүҥнээх. Уонна үлэлэрэ буоллаҕына арааһынай сылларга тураллар. Бу холобура Федора Попова фундамена 2025 сылга турар. Отопление үлэтин күүскэ үлэлии турабыт билигин. Отопление үлэтэ буоллаҕына сайыҥҥы бириэмэҕэ оҥоһуллар, онно саамай уустук. Атын да үлэлэр водоснабжение үлэтэ баар, канализация, система электроснабжения. Общестроительный үлэлэртэн булаан фундамент, крыша уонна фасад. Ааспыт күн Эркээни ытык хочотугар Билим аччыгый академиятын дьиэтигэр 32-ис норуоттар икки ардыларынааҕы Туймаада үөрэнээччилэр олимпиадаларын үөрүүлээх арыллыыта буолла. Оҕолор нэдиэлэ устата ахсааҥҥа, химияҕа, физикаҕа уонна информатикаҕа билиилэрин тургутуохтара. Манна Москваттан, Санкт-Петербургтан, Новосибирскайтан, Бурятияттан, Татарстантан уонна да атын дойду араас муннугуттан кыттааччылар кэллилэр. Оттон Саха сирин чиэһин түөрт алта оҕо көмүскүүр. Золотая маска национальнай бириэмийэ лауреаттарын кытта Ил Дархан Айсен Николаев көрүстэ. Кини тыйаатыр дириэктэригэр Владислав Левочкиҥҥа, туруоруу ааптардарыгар, артыыстарга уонна бары исписэлиистэргэ эҕэрдэтин, махталын тиэртэ. Тыйаатыр балетмейстера Екатерина Тайшина этэринэн, кини бу туруоруу национальнай истииллээх эрээри аныгылыы тыыннаах Россия да, тас дойду да көрөөччүлэригэр тиийимтиэ буоларын ситиһэргэ үлэлэспит. Бэлиэтээн эттэххэ, быйылгы бэстибээлгэ 170 куораттан 734 испиктээкил сыаналаммыт. «Сияющий камень» этнобалет үс номинацияҕа лауреат үрдүк бириэмийэтигэр тиксибит. Биһиги буллаҕына бу маннык үрдүк ситиһиини ыламмыт бүгүн главаны кытта көрүстүбүт. Биһи наһаа долгуйдум, наһаа үөрдүм уонна маннык ситиһиибитин кини поддержкалыырыттан биһи наһаа үөрэбит. Уонна инники же балеттарбытын, проекттарбытын поддержкалыахтара диэн эрэнэбит. Дьиэ кэргэн уонна таптал күнүгэр дьүөрэлээн от ыйын ахсыс күнүгэр киин куоракка араастаан киэргэтиллибит оҕо коляскаларын параада тэриллиэ. Түөрдүгэр диэри саастаах кырачаан оҕолордоох дьиэ кэргэттэр кыттар туһунан сайаапкаларын электроннай почтанан ыытыахтарын сөп диэн Үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министиэристибэ пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Парад кыттыылаахтара Дьокуускайдааҕы культура уонна сынньалаҥ пааркатын Оһуохай былаһааккатыттан саҕалаан Комсомол болуоссатыгар диэри сэлиилээн хаамыахтара, тэрээһин түмүгүнэн бастыҥнары наҕараадалыахтара. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сырынан буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар. Бу самаан сайын хас биирдии киһиэхэ туох эрэ сүдү бэлэхтэрдээх буолуохтаах, онтон сорох-сорохтор дьиэҕитигэр уоккутугар өрөмүөн үлэтин ыытаргыт буолуо. Онуоха Арко мебельнай компания «Профиль» улахан партията кэлбитинэн сибээстээн, перегородкаларга акция биллэрэр. Перегородканы бастакы төлөбүрэ суох, бырыһыана суох рассрочкалаах уонна 10% скидкалаах подвесной аннарга сакаастыаххытын сөп. Акция бу ый 15 күнүгэр диэри буолар. Дьиэҕитигэр эбии иккис хос наада буоллаҕына, Арко мебель компанияттан акциянан перегородката сакаастааҥ. Арко үлэлээбитэ 10 ахсыс сыла буолла. Кыра кэмиһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа бэртээхэй перегородканы оҥоруохтара. Ханнык баҕарар улууска ыыталлар социальнай ситимнэргэ Арко мебель ЕКТ диэн аатынан булуохха сөп. Телефоннара аҕыс 914 294 42 33. Ким ааҕар ол билиилээх, билиилээх киһи сайдыылаах диэн тураммыт, үгэскэ кубулуйбут айар сонун таһаарыыларын эһиэхэ анаан сырдатабыт. Бу сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ айар кинигэ кыһатын реклама салаатын салайааччыта Анисия Неустроева. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, айар сонун таһаарыыларыгар киириэххэ туох-туох баарый? Бу нэдиэлэҕэ тахсыбыт саҥа таһаарыылары илдьэ кэллим. Ол курдук, бастатан туран кинигэбиттэн саҕалыыбын. Биллэн турар, «Традиции народа саха, обычаи, обряды, приметы, поверья» диэн нууччалыы тылынан кылгас, тэттик, наһаа үчүгэй кинигэ таҕыста. Биһи элбэх ааҕааччыбыт сахалыы кинигэни тоҕо сахалыыны эрэ маннык таһаараҕытый диэн элбэхтэ этэллэр. Ол иһин кинилэргэ утары бараммыт бу нууччалыы кылгастык саха үгэһин, саха итэҕэлин, саха үгэстэрин диэбиккэ кылгастык олоххо туттуллар өттүн манна мунньан киллэрдибит. Ону таһынан бу өссө улахан карта таҕыста. Аасыкка улахан дьоҥҥо ананан тахсыбыт да уопсайынан оскуолаларга более официальный тахсыбыт буоллаҕына билигин бу оҕолорго анаан таҕыста. Бу өттүн көрдөхпүтүнэ значоктар бааллар, бу холобура гиэрбэтэ, тугунан улуус биллэрэ, киминэн биллэрэ, ханнык кыыллар бааллара, ханнык үүнээйилэр уонна символлар баалларын көрөн оҕо ити значоктары булан ылар картаҕа уонна бу улуус туһунан, Сахатын сирин туһунан ордук төбөтүгэр хатаан билэн билэр буолар бу карта. Наһаа үчүгэй карта дьэ. Оҕо хоһугар деген маннык ыйаан кэбиһэҕит. Наһаа үчүгэй бэлэх уонна оҕону биллэрэр, көрдөрөр таһаарыы буолар. Бу киин улуустары туспа ылбыттар эбит дии. Уонна улахан да киһи бэйэтэ сирдэтинэн көрөр, ээ гиэрбэтэ маннык эбит, маннык кыыллар бааллар эбит, Тааттаҕа моҕол ураһа баар эбит диэн да холобур бу манан көрөн улахан да киһи бэйэтэ көрөн үөрэниэн сөп курдук. Оонньуу да курдук тэрийиэххэ сөп Оонньуу да курдук тэрийиэххэ сөп. Оҕолорго олус үчүгэй дьэрэкээн сөп. Уонна кинигэ эрэ буолбакка, бэчээтинэй таһаарыы эрэ буолбакка, оттон саҥа сап баар биһиэхэҕэ билэргит курдук. Уонна бу саҥа былааттар кэллилэр. Маннык тэлгэтэн көрдөрүүм. Бу барыта биһиги худуоһунньуктарбыт ойуулаан, эрэдээктэрдэрбит толкуйдаан, өҥүн Кырты бытаан оҕустук көрдөрүөххэ. Өҥүн, дьүһүнүн, размерын барытын талан оҥорон таһаараллар уонна манна биһиги атылаһааччыларбыт эмиэ сүҥкэн оруоллаахтар. Тоҕо диэтэххэ, ааспыкка холобура тахсыбыт былааттарга размера арыый кыра диэбиттэрин иһин улаатыннаран биэрдибит. Аха, үрдээх хамаҕатык барбыта. Бу билигин онтон күһүөрү диэки бу былааттар олус актуальнай буолуохтара. Онтон бэлэххэ даҕаны киһи ылан чугас дьонугар дьүөгэлэригэр биэрэригэр наһаа үчүгэй. Сорох киһи олох кэтиэн да баҕарбат баҕалаах маннык. Бэйэтэ ойуу. Киэргэл курдук ыйаан кэһэллэригэр. Бэйэтэ хартыына курдук. Наһаа үчүгэй. Бу наһаа үчүгэй ойуу, бу маны олус сөбүлээн ылбыттара. Баайдык бүтэн хаалбыта. Уонна бу размера улаатан кэллэ. Сөп. Уоннаттан биһиэхэ дьиэ кэргэн күнэ буолаары турар. Онно анаан бу аҕыйах икки таһаарыны илдьэ кэллим. Ол курдук биһиэхэ оттон сахалыы эрэ буолбакка дьон айарга наар сахалыы эрэ таххар дии саныыллар. Биһиэхэ сахалыы эрэ буолбакка нууччалыы тылынан эмиэ таһаарыы элбэх. Ол курдук осознанное родительство тапталынан иитии диэн бу карточкалары дьэ кэллим. Билиҥҥи олоххо олус оҕолорбутун кытары Кэргэммитин кытта чугас төрөппүттэрбитин да кытта кэпсэтэрбит олус аҕыйах. Ону киһи бэйэтин ис дууһатын арыйан кэпсэтэрэ даҕаны ыарахан курдук дии. Киһи барыта түлпүөҥҥэ олорор, упсанан алтыһыы аҕыйаата. Онно бу психолог биһини кытары үлэлэһэр Октябрина Рыкунова элбэх сыл психологтаабыт исписэлиис үрдээх үчүгэй карточкалары айан специалист быһыытынан вопростары бу маннык таҥан карточкалары оҥорон таһаардыбыт. Манна киһи талан ылан холобура иккиэ буолан оонньуохха сөп. Манна вопростар бааллар холобура извини меня за то, что я тугу эрэ гыммыппын, оҥорбуппун бырастыы диэн уонна салҕаан биэрэр. Онно бэйэ-бэйэни ордук билсэргэ уонна сылаас сыһыан үөскүүрүгэр олус үчүгэй карточка. Уһалаах эбитчи. Аха. Онуттан биһиэхэ бестселлер буолбут саха ыалын бастыҥ кинигэтэ бу хаһыс даҕаны таһаарыыта буолар. Номнуо манна дьэ саха ыалыгар оҕо төрөөһүнүттэн саҕалаан, ыал буолууттан саҕалаан, алаһа дьиэни тэриниттэн саҕалаан сүөһү иитиитигэр, дьиэ туттуутугар барытыгар тиийэ эмиэ үгэстэр бит-билгэ сиэр-туом киирэ сылдьар. Манна сиэр-туом эрэ буолбакка, оҕону хайдах иитии эмиэ баар. Кэргэнниилэр бэйэ-бэйэлэригэр хайдах сыһыаннаһыахтаахтара эмиэ баар. Үрдээх үчүгэй туһалаах кинигэ. Онно бу дьэ дьиэ кэргэн күнэ чугаһаабытынан бэйэ-бэйэҕитигэр бэлэхтэһин. Билигин элбэх эдэр дьиэ кэргэн бэйэтин кытта доҕордоһор, онно бараргытыгар илии тутуурдаах бу кинигэни илдьэ баран бэлэхтээтэххитинэ наһаа туһалаах, үөрүүлээх буолуоҕа. Сөп. Махтал буолуохтун Анисия быһа сырда кэлэн сырдаппыккар, онуттан маннык курдук ырбаахылары эмиэ ылыаххытын сөп айартан наһаа үчүгэйдик бу кэтэн олоробун. Түгэнин туһана махтал буолуохтун айардарга маннык курдук үчүгэй таҥастары, сонун таһаарыылары таһаара тураргытыгар. Сөп. Биһиги билигин болҕомтобутун Нерюнгри улууһугар ууруоххайыҥ уонна бүгүн санатар буоллахха 11 чаастан быһа эпииргэ үөрүүлээх, өрөгөйдөөх арыллыы сиэрэ-туома биһиги ханаалбытыгар көстүөҕэ. Онтон бөлүүн бу сарсыарда күнү көрсүү буолан ааста. Онно биһиги биир идэлээхтэрбит эмиэ сырыттылар көрөбүт. Күн доҕоттор, бу таастаах түһүлгэтигэр Олоҥхо ыһыаҕар күн көрсүү сиэрэ-туома биир эмиэ сүрүн суолталаах тэрээһин буолар. Биллэн турар, үгүс элбэх ыалдьыттар кэлбиттэр, сиэр-туом оҥоһуллара аҕыйах мүнүүтэ хаалла, барыта бэлэмнэммит, сүрдээх элбэх алгыстаах алаадьы диэн, кымыс диэн үрүҥ илгэ элбэх уонна буттан сиэр-туом оҥоһуллар түһүлгэтин эмиэ тэрийбиттэр. Субу-субу микрофонан хатылаан этэллэр, кыргыттар бөттөн киирэллэр, эр дьоннор манан уонна чуумпурабыт алгыс кэмигэр диэн ыалдьыттар тобу Нерюнгрига бастакытын ыытыллар буолан элбэх киһи билбэт олохтоохтор гин онон үрдээччи быраабыланы хатылыыллар уонна журналистары түһүлгэ ортотугар сылдьыман диэн көрдөһөллөр үүрэллэр онон биһибитин кыратык тэйиэхпит, ол кэттэн алгыһы эһиэхэ иһин биир хайанааны устуохпут. Онуттан түһүлгэ астык сиргэ турар көрүҥ ээ. Күн олох таккыбат да күн таккыах курдук астык сиргэ үрдүк сиргэ турар бу түһүлгэ эмиэ биир саамай астык уонна үрдүк миэстэ буолар. Онон биһиги биэрбитигэр күн көрсүүтүн көрүҥ уонна сэргээҥ диэн этэбит. С с раздорами и треволнениями, на пышной, расцветающей, бескрайне раскинувшей дойдубут аныгыскы да өттүгэр айыы тыынынан арчылана турдун диэн арҕаһыттан тэһииннээх айыы Дьанчык тыллаах дьаҥыдьа умай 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 Оо, тахсан эрэр үөрэ-көтө көрсүннү Умай, умай Туско! Туско! Уонна дьэ оһуохай саҕаланна. Билигин кэлбит ыалдьыттары арыылаах алаадьыннан уонна үтэһэлээх этинэн итиэннэ алгыс түспүт саамал кымыһынан күндүлүүллэр. Көрүҥ ээ бу. Хас биирдии кэлбит ыалдьыкка. Онуттан Ньурба улууһа бу күн көрсүү Сиэрин туомун ыытта дии. Ыыттыбыт аһа. Дьэ, алгысчыт кими уонна эһиги Олохтоох алгысчыт хайаатар даҕаны олохтоох киһи буолуохтаах. Оннук диэн. Уонна бу кымыс алгыстаммыт. Алгыстаммыт кымыс дьэ бу бары кэлбит дьоҥҥо түһүлгэҕэ сиэрин туомун толорон бараммыт ээ дьэ бу амсайаллар уонна доруобай буолаллар мантан чэгиэн буолаллар буоллаҕа дии. Олус үчүгэй. Элбэх ыалдьыттар бааллар биллэн турар санааларын истиэхпитин баҕарабыт. Поделитесь, пожалуйста. Здравствуйте, с праздником. Здравствуйте, спасибо большое. Сегодня прям было так здорово. У меня приехала моя подруга, которую мы не видели 33 года, мы не виделись. Она сама родом с Казахстана, но живет в Омске. Вот, казашка. И она под впечатлением. Она это видит в первый Я раз. первый Мы раз специально вижу, вот сегодня Мне все её- понравилось, великолепно. Это что-то вдохновляет и что-то, ну, космическое что-то. Я очень вдохновлена вообще всему, всему. У вас красота, природа и земля просто. Она говорит, прекрасно. воздух у нас прям Воздух волшебный. Волшебный, чистый, причистый. Поэтому мы очень рады, что мы Да, на этом празднике. Очень-очень рады, благодарны организаторам за такое. Это только начало, Да, Айнаш. да, это только Да, это начало, только но оно начало. грандиозное. Молодцы все, всему народу вообще, молодцы. А Здорово. что более, скажем так, впечатлило, шокировало? Впечатлило, ну, это вот традиции, все эти обряды, что все это было сделано со всеми традициями предков, понимаете? И все, что земля наша несет, и люди это сохраняют. Вот самое главное. А попробовали кумыс? Кумыс пока еще нет, но попробую обязательно. Таастаах сиригэр-уотугар, Нерюнгри куоратыгар, Олоҥхо ыһыаҕын күнүн көрсүүтэ сүрдээх үрдүк таһаарыылаахтык ааста, дьон бөҕө кэлбит. Ордук мин холобура эр дьон кэлбитин эмиэ туспа бэйэм бэлиэтээн көрдүм. Сүрдээх үчүгэй көстүү, күммүт үрдээх үчүгэйдик таҕыста. Туох баар сиэр-туом барыта бу олох каноҥҥа оҥоһуллан бүгүн үрдээх үчүгэйдик биһиги бу бары манна Таастаах ыалдьыттара, Нерюнгри дьоно-сэргэтэ күммүтүн көрүстүбүт. Ол курдук бу икки күннээх ыһыахпыт бүгүн күммүт тахсыбытын курдук үрдээх үчүгэйдик ааһарыгар биһиги бүк эрэллээхпит. Олоҥхобут ыһыаҕа хаҕаланыыта күн көрсүүтүттэн хаҕаланна. Холобур, атын күннэргэ ыһыах арыллыытын кэнниттэн буолааччы буоллаҕа дии. Сорох түгэҥҥэ, холобур, бу күн тахсыытыттан хаҕаламмыта бу Нерюнгри курдук Амикан хайа диэтилэр дуу, таастаах томторугар дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустубутуттан сөхтүм. Араас омугуттан кэлбиттэр, оҕолуун-уруулуун, омуктуун биһирииллэр эбит. Саҥа кэммит ситиһиилээх, таһаарыылаах буоларын туһугар бары бииргэ түмсэммит, баҕарыаххайыҥ сэмэйдик, ону чахчы оннук даҕаны буолуоҕа. Ыһыаҕынан, олоҥхо ыһыаҕынан! Наһаа үчүгэй, киһи көрө-көрө үөрэр, астынар, дуоһуйар. Наһаа элбэх дойдуттан, араас регионнартан ыалдьыттар кэлбиттэрэ, кырдьык барыбытын даҕаны кэрэхсэтэр буолуохтаах олоҥхобут ыһыаҕа күн-дьыл туруга, айылҕа барыта этэҥҥэ туран биэрэн, бу икки күҥҥэ сүрдээх үчүгэйдик, үрдүк таһымҥа астын диэн сүрэхтэн баҕарыаххайыҥ уонна 11 чаастан үөрүүлээх арыллыыны көрүөхпүт уонна атын тэрээһиннэри эмиэ быһа эпииргэ. Быһа сибээскэ биир идэлээҕим Николай Федоров тахсар. Николай үтүө сырданнан тылы эйиэхэ биэрэбин. Үтүө харсырданан аскылуун, үтүө харсырданан күөх экраны көрөөччүлэр. Бүгүн биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо бары бэркэ билэр буолуохтааххыт. Нерюнгри куоракка Олоҥхо ыһыаҕар үлэлиибит. Барыгытын Олоҥхо ыһыаҕынан ититии синник эҕэрдэлиибит. Уоннаттан быйылгы Олоҥхо ыһыаҕа Нерюнгри куорат төрүттэммитэ биэһон сылгар ананар уонна Улуу Кыайыы аҕыһон сылгар ананар. Оттон Нерюнгри бу Таастаах диэн ытык сиригэр ыһыах ньиргийиэҕэ. Онуоха кэннибэр көргү курдук аал лук мас турар. Мин аттыбар билигин биһиги кэпсэтиэхпит. Мин аттыбар фольклорист, олоҥхону чинчийээччи, тыл билимин доктора, профессор Василий Васильевич Илларионов бар. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан бу Нелгүрүгэ аан маҥнайгы олоҥхо ыһыаҕа тэриллэн ыытарынан эһигини барыгытын эҕэрдэлиибин. Олоҥхо ыһыаҕын символлара туох да сүрдээх элбэхтэр. Онтон бу биирдэстэрэ Аал Лук мас буолар. Аал Лук мас туһунан хуруйуу, кэпсээһин эмиэ олус элбэх. Норуот бэйэтэ Аал Лук маһы олоҥхоҕо туох да үрдээх үчүгэйдик хоһуйан, айан кэлбитэ. Дьэ ол иһин буоллаҕына былыр-былыргыттан Аал Лук маска сүгүрүйүү эмиэ баар. Аал Лук мас бу уйгу быйаҥ символа диэн буолар. Өссө 19 үйэҕэ Тааттаҕа Макаров диэн киһи бэйэтин аатын ааттатаары Булгунньахтаах диэн сиргэ аал лук маһы уустары ыҥыран оҥотторон турар. Ол аал лук маска сир-дойду көтөрүн-сүүрэрин, сүөһүтүн, аһын барытын онно хас лабаатын мутугун аайы үрдээх үчүгэйдик уруйдаппыта. Ону буоллаҕына Иван Васильевич Попов хаартыскаҕа түһэрэн Аал Лук мас диэн ааттаан киллэрэн турар. Ону буоллаҕына ити «История Якутии» диэн кинигэҕэ Аал Лук мас диэн барыта киирэн турар. Дьэ бу Аал Лук мас диэн дьиҥэ олоҥхоҕо туох да сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох саха норуотун олоҕун, дьаһаҕын, баайын-дуолун, сирин-дойдутун ону барытын көрдөрөр. Дьэ ол иһин буоллаҕына хайа баҕарар олоҥхоҕо саҕаланыытыгар аал лук маһы иэйэн-куойан туран олоҥхоһуттар былыр-былыргыттан күн бүгүҥҥэ дылы хоһуйаллар эбит. Ону итаахтахха буоллаҕына аал лук маһы наһаа уһуннук хоһуйаллар. Бастара тыынча эҥин курдук строкалаах буолар. Онно буоллаҕына Гаврил Васильевич Кысапхонтов эмиэ бэлиэтээн турар. Ол онно буоллаҕына бу ааллык маска саха норуотун олоҕо кини философията барыта тыктарыллар диэн. Ааллык маһы олоҥхоһуттар аллара силиһиттэн саҕалаан аар дуух маска үүнэн турарын уонна бу үөһээ орто дойдуга, үөһээ дойдуга тиийэ тахсарын барытын хоһуйаллар. Уонна олоҥхоҕо барытыгар ааллык мас баар буолар. Дьэ ол иһин буоллаҕына биһиги олоҥхо ыһыаҕын тэрийэн ыытарбытыгар семинарга ити боппуруоһу туруорбуппут уонна хайаан даҕаны бу олоҥхо ыһыаҕа тэриллэр сирдэригэр ааллык мас баар буолуохтаах диэн этэн регламеҥҥа киллэрэн турабыт. Ол иһин билигин олоҥхо ыһыахтарыгар барытыгар Аал мас олус үчүгэйдик ким хайда өйдүүрүнэн, саныырынан хоһуйар. Олору бу нөрүҥгүрүлэр аал маһы эмиэ мин аныахпар бэйэлэрин дойдуларыттан таһааран наһаа үчүгэйдик оҥорбуттар дии саныыбын. Героевтар оҥороллор этэ хас да устата улуустарга кэрийэ дьон аал маһы көрдөрбүттэрэ. Оттон быйыл буоллаҕына, ким оҥорбутун билбэппин буолан баран, бу истиилэ мин саныахпар Горнайдар Бэдьигэстээххэ буолбут олоҥхо ыһыаҕар эмиэ маннык кыталыктар үөһээ мэҥэ халлааҥҥа көтөн тахсан эрэллэрин курдук оҥорбутунан көрдөххө, онно мин майгыннаттым уонна бу ааллык мас эмиэ бу орто дойду үс дойдуну ситимниир өйдөбүл буоларын көрдөрбүттэр диэн саныыбын. Ааллык мас атын суолтатын туһунан ордук историктар, археологтар, этнографтар Гаврил Васильевич Ксенофонтов бэйэлэрин сытыыларыгар суруйан турар уонна кини «Сибирская огни» диэн сурунаалга аал маһа анаан тылбаастаан турар нуучча ааҕааччылара мин аныахпар Гаврил Васильевич Ксенофонтов тылбааһынан аан маҥнай билсибиттэрэ уонна билигин олоҥхо барытыгар аал маһы хоһуйалларын туһунан учуонайдар элбэхтик суруйабыт. Уйгу быйаҥ символа. Онон буоллаҕына бу биһиги бүгүн Нөҥүрүүгэ ыһар олоҥхобут ыһыаҕар баал мас эмиэ биир дьикти символ быһыытынан көстөр. Сөп. Дьэ, Василий Васильевич, бу кылгас хомуйуох иһин бириэмэбит олус кылгас, бу иһитиннэрии иһин эйиэхэ махтанабын уонна үрүҥ тунах ыһыаҕынан, олоҥхо ыһыаҕынан итиитисиник эҕэрдэлиибин. Махтал, махтал. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, күндү доҕоттор, бүгүн 11 чаастан Олоҥхо ыһыаҕын үөрүүлээх арыллыыта буолуоҕа уонна оттон күн устата биллэн турар эһиэхэ анаан Олоҥхо ыһыаҕын түгэннэрин сырдатыахпыт. Студия. Николай махтал буолуохтун, дьэ бу курдук биһиги биир идэлээхтэрбит Нерюнгри улууһугар тиийэннэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ити Николай этэн ааспытын курдук 11 чаастан үөрүүлээх арыллыы сиэрин-туомун биһиги ханаалбытыгар, итиэннэ араадьыйабытыгар истээриҥ, сэргээриҥ диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит бэйэлэрин санааларын, уонуттан эҕэрдэлэрин ыыталлар. Антоновка орто оскуолатын ахсыс выпуһунан 1975 сыллаахха бүтэрбиппит. Биэһэнис буолбутунан эҕэрдэлиибит. Биэһэн сыла диэбиттэр. Доруобай дьоллоох буолуҥ, ыраахтан чугастан кэлэн көрсүһэн, оҕо сааһы санаан, астынан тарҕастыбыт барыгытыгар барҕа махтал буоллун диэн суруйаллар. Оскуола кэмэ диэн кырдьык хас биирдии киһиэхэ наһаа күндү, истиҥ буоллаҕа дии. Ол иһин оскуолабыт кэмин өрүү саныы сылдьыаххайыҥ, оҕо сааспыт бастыҥ доҕотторун сүрэхпитигэр тутуоххайыҥ биһиэхэ сүбирэҕэрдэ кэлэр. Ол курдук, Хатылы олохтооҕун, бырааппытын Дьулустаан Попову төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт киил мастыы кытаанах доруобуйаны, элбэх эрэллээх, дьиҥнээх доҕоттору, атастары, үөрэххэр үрдүк ситиһиилэри, элбэх билиилээх буола улаат эҕэрдэни кытта Дьячковскайдар Чурапчыттан диэн суруйаллар. Уонна өссө биир иһитиннэрии баар. Уолбутун сүтэрдибит, Дьулус Ивановка эҕэрдэ диэбиттэр, Нерюнгригэ үлэлии аҕай сылдьар эбит диэн суруйаллар. Дьулус Иванов көрөр-истэр булаххына көрөөччүлэриҥ эйигин наһаа ахтыбыттар эбит. Дьэ, онтон манан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Көрбүккүтүгэр, истибиккитигэр улахан махтал буолуохтун. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ. Өссө төгүл бүгүҥҥү Олоҥхо ыһыаҕынан бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ, үгүрү-сүгүрү буоллун.